hanya dengan 2 bahan ini, insya Allah teman-teman akan meredakan daripada batuk-batuk ketika musim dingin. Uyah dan juga beras. Di sini karena di kampung kami ini terjadi musim hujan, banyak orang-orang yang terkena batuk-batuk dan sakit kepala, teman-teman. Sehingga orang tua kami membuatkan kami ramuan yang simpel dan mudah didapatkan di dapur. Yang ini biasanya dilakukan oleh orang zaman dulu, yaitu beras dan juga garam. Oke, kita lanjut pembuatannya, teman-teman. Kita sediakan piring kecil dan kita taburkan beras sekitar 2 sendok. Kita taruh ke dalam piring, lalu kita campurkan dengan seujung sendok daripada garam, teman-teman. Lalu kita campurkan ke dalam berasnya dan kita aduk-aduk, teman-teman, menggunakan sendok garam tadi sampai merata dan juga jadi, teman-teman. Oke, kita lanjut, teman-teman. Kita serahkan dan kita suduhkan kepada kakak kita yang sedang batuk. Mudah-mudahan dengan ini reda batuknya, teman-teman. Oke, terima kasih. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.